happy to this. Hello, hello, hello. Eugene. Oh, Eugene, oh. Magandang gabi, Jen. Oh, si Sayog, nagbabala ng bahay. Wala na. Ayan mo yan. John G, kamusta ang Cebu? Hello, sir. Good evening. Paras tayo. Let's harang. Yeah, thank you, Jean. 37 days before Christmas. Thank you. Malapit na talaga. Di na mapigilan yan, Jen. Mabuti yun, Jen. Siguro may bonus to eh. Ayun na, nagako na para matapos. Let's harang. Pinoy ra ako dili ko piso. Ayan. Ang sarap ng sabaw no, higop-higop pa. Sarap ng suka mo, ma'am. Advance Merry Christmas! Si Alvin, nandito si Alvin. Thank you, Ben. Thank you. Advance Merry Christmas. Junji. Oh, may sabaw. Ang sarap. Higop-higop. Kita ko nga, ma'am. Sarap yung sabaw. Malinam-lam yun. Ewan suko at saka asin. Kumusta ang Cebu, Junji? Let's harang, Eugene. La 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 la. Eugene, Hanif, Alvin. Merry Christmas, kuya. Merry Christmas. And never die. Yeah, yes. City sidewalk. This is sidewalk. Dili pa good ko. Magtrabaho po ako, sir. Ano to? Dili pa gyud ko okay ang nagtrabaho pa ko, sir. Nagtrabaho ka pa? Pagkabot niya, trabaho na yun. Boom, utot. Dili pa gyud okay ang Cebu. Oo nga, grabe. Hanip OFW, Crystal, boom, utot. Oh my God, boom, utot. Bakit boom, utot, Crystal? Mega love shout out sa lahat. OFW, ma'am. Thank you. Malaking trabaho pa na sa Cebu. Junji. Nagdugay ka diha. Na. Hanip OFW. Ay, kakulantok na naman ako, mama. Kaumpisa kasugod lang, nagtubugon na dayo ko ba? Oh, please like and comment. Yeah. Crystal, magano ka, Crystal? Mag-like ka. O di ka nagla-like ko. Wala, di nagdagano. Tatlo pa rin, no? Okay, sir. John G. Esquadro, yes. Asa mo na sa Cebu ng trabaho, J? Da da da.